Shvngbe kà svng pà mvrá dvni vrá dvkvt pvlacè nvng gvnu shvlvm gvray mungkà Luka dvbùshv̀ng mungkà 14 tut 1 ciq kèní 6 ciq. Góng rvpø̄m we vsvng dvbān nòe. Nani taq záyv̀ng dvbān nà daq ma mvdaq ma wa we rvtkà. Dvrá updì rì taq vsvng rì kaq kv́m vrv̄m nøttǿng dø cúnshìlv́m rvt døngman we vsvng tiq mvdò svng dvzøp shvdønglv́m rvt dvrá updè nø rà chvk we íe. Kanan updè rì svng cv̀n weí Katolik shvngø̀mré vsvng rì shvngbe dvpvt pvlacè shvlut we vhǿmlv́m shvdøngshì we mvdø̀ng gø íe. Dìcìciq ngv̀ng døng we dvrá updè rì svng Gvrayí vsvng rìò nvrø̀m vdòng høq shvdøng ngò we svng yv́ng lúnshìe. Dvrá updè rì mvdv̀m tiqkvtkvt nø nøngmaqò dòng nøt mvcø̀n taq màshvla mvgvm bv̀nlì wàò we svng là ngò nø shvla we dang svng cv̄nlv́m wàlv́m shvdúm dvshvt we íe. Yesuí nv́rni taq góng rvpø̄m we vsvng kaq dvbānò dv́ngí shvlōòe wae. Yesuí angmaq svng namaq dvhø̀ taq tiq gǿgǿ nàcè mv-í nìnø nungwà tiq go nàdánøng we. Wego nø nv́rni taq tìtung svng la vjav̄m nìnø wela ngí ni chv̀ng ang svng mèlùnøng we kagǿ èv̄lnøng ma wae. Angmaqí wervtnø pà tiqkà gø vtv́nlv́m kà mvlúnò. Wervt nøngmaq gø kàngpè Yesuí shvdøng we taq kadø vtv̄nglv́m kadø cv̀nlv́m nøngmaq dòng nøt mvcø̀n kèní shvdøngshìlv́m wàí Gvrayò dvtú kà svng cv̄nshìlv́m wàí wvng dvshvt we mungkà íe. Shvngbe kà svng oqà.